Eh bien, bonjour les amis! Aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, c'est vidéo Minecraft. Comment construire une cabane de pêcheurs. Ça va être très simple. Déjà, vous vous mettez en survie, mais moi, je vais me mettre en crate pour faire une démo plus facile. Déjà, il vous faudra un océan. Déjà, il vous faudra un océan. Et oui. Sinon, ça va pas marcher. Un petit tuto comment faire une petite maison de pêcheur, ça va être rapide. Donc je vous fais une liste le temps que j'ai pris tous les blocs. Ah bah non. Oh non, le pire biome pour faire. Ah bah non. Il y a un océan. Quoi, il y a même de l'or. Eh ben. Pas mal, franchement, respect. Encore de l'or. Franchement, respect. Hein. Respect total. Alors déjà, on va essayer de prendre un truc assez stylé. C'est du bois. Le bois, là. Bois de sapin. Bois de sapin, ce sera mieux. On va déjà faire les bases de la maison. Vous allez faire les profondeurs que vous voulez de votre maison. Après, vous allez faire 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 blocs de large comme ça. Vous refaites un pilier. Cette fois-ci, ça va être un peu plus dur. Parce que il faut faire aussi 10 de l'autre côté. Donc il faudra beaucoup de bois. C'est pour vous dire à quel point il va falloir du bois. Tac. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vous comptez l'angle. Vous comptez le bloc qui descend plié comme ça. Je tiens à vous dire. Sinon, la maison, ça marchera pas. Ça va jusqu'à là. Eh ben, moi, j'ai pas eu de chance. Hein. Donc, voilà ce que ça donnera le terrain à peu près de la maison. Donc, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Voilà. C'est simple en vrai, mais efficace pour une maison. Une maison sur l'eau surtout. Donc après, vous allez commencer le petit sol. Il vous faudra aussi beaucoup de bois. Sinon, vous ne pourrez pas faire la petite maison malheureusement. Ce serait triste de ne pas pouvoir faire la petite maison. La maisonnette. C'est une petite maisonnette, clairement. Donc elle n'est pas bien grosse. Du coup, là, vous allez monter 1, 2, 3, 4, 5. Tac, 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 tac. Il faut faire de grands murs. Parce que la maison, elle est déjà assez petite. Il faut faire de grands murs pour une petite maisonnette. Tac, tac, tac. Désolé, je vais pas beaucoup parler parce que je vous avoue, là, je suis en train de construire, je suis concentrée. Donc, il faut pas parler si on est concentré. Franchement, ça fait bien. J'aime bien. Alors, on va directement attaquer l'autre mur qui va être fermé. Ça va être que du fermé là.
Donc si vous aimez construire des maisons, surtout une maison pour la pêche, c'est sympathique en vrai, eh ben vous pourrez regarder ce tuto. Tac, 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 tac. Sachant que regardez, comme ça fait beau. Là, je suis en train de faire une masterclass. Clairement. Le mur qui est en face, il faudra que je recopie la même chose. Tac, tac. Donc il faudra que je recopie ça. Tac. Tac. Alors bien sûr, vous ne faites pas la porte, sinon ça ne va pas faire beau. Mais moi, je préfère faire une porte de ce côté. Ça dépend du côté que vous faites votre maison. Ça dépend du côté que vous faites votre maison. Vous n'êtes pas obligé de faire pareil que dans le build. Si vous voulez rajouter des choses ou enlever des choses, au contraire, vous pouvez. Je n'ai obligé personne à faire comme là. Merde. Purée! Si on va faire comme une petite porte ici pour ramener à l'endroit jardin. On va faire assez grand. Alors, on va pas si grand que ça. Je vais vous dire. Ah, je me suis loupé. Là. Et là. Là, vous ferez vos cultures ici. Même chose ici. Culture ici. Alors, on va continuer comme ça. Donc si elle est assez grande la maison. Vous en faites pas. Alors, comment faire une fourche? Ça, ce sera plus tard dans la vidéo. Comment fabriquer une fourche. Bah, pas comment fabriquer une, mais comment faire pour avoir une fourche. Attendez, je vais essayer une commande. Donc, la commande n'a pas marché. Tac, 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 tac. C'est assez bien ce que je trouve. C'est stylé. Donc, vous allez faire un toit. Normalement, parce que c'est un carré, ça va marcher ce que je vais faire. Voilà. Voilà. Donc, on va aller prendre des escaliers en bois de bouleau. Escalier, c'est où? C'est pas là-dedans l'escalier? Attendez. Ah si, je les ai. Escalier, c'est là. Bois de sapin, voilà. Vous allez utiliser aussi du bois de sapin. Parce que c'est plus stylé. Ça fait plus pêche, je trouve. Si vous voulez mon avis, ça fait plus pêcheur que tout. Voilà. Donc on va toujours faire une belle maison. Sans se tromper, sinon c'est un flop. Vous n'êtes pas obligé de remplir l'intérieur, mais ça fait plus stylé. Plus stylé, comme ça si votre pote il veut vous piller par le dessus de votre base,
ça ne marchera pas. Déjà qu'il y aura de l'eau à franchir. Déjà, en parlant d'eau à franchir, vous pouvez faire un petit pont accueillant. Des lanternes, c'est où les lanternes? La lanterne, je sais que c'est là-dedans. Je la vois jamais. Il y a aussi la lanterne du Nether, mais n'utilisez pas ça, ça fait pas beau. Pas du tout beau sur la maison. Le pêcheur. Oh mince, je me suis trompée de dimension. Pardon les gars. Si Luca voit cette vidéo et qu'il voit que je me suis trompée de dimension, il va me fumer. C'est clair, net, précis. Donc désolé, je refais. Ah, ça éclaire plus que ce que je pensais. Donc on va mettre là. Après on va prendre des dalles. Non, pas en bois noir. C'est toujours en bois de sapin. S'il y a bois de sapin, voilà. Ça peut foncer, mais en même temps pas foncer. C'est plutôt... Ah mince. Non, je veux mettre les dalles de sapin là. Si possible, si vous avez une faucille, donc comment ça s'appelle, une cisaille. Franchement, mettez des feuilles, ça fait beau. Un peu de feuilles. Ça fait tout de suite plus accueillant. Voilà. Donc, comme ça. Si vous voulez en mettre là-haut, voilà, ça fait beau. Donc, on met un peu de feuilles. Là, on va en mettre une lanterne là, une lanterne là. Sachez que sur les dalles, ça ne spawn pas les mobs. Donc, à l'arrière, j'en étais. Non, on en était au toit, pardon, les amis. Pardon, tous les gens qui regardent la vidéo. Pardon à tous ceux qui vont regarder la vidéo, je suis désolée. Mais je suis encore pire, là. Non. Léo, t'arrêtes tes boulettes. Léo, t'arrêtes tout de suite. Sinon, ta maison, ça va être catastrophe. Sachez que j'aime bien quand vous regardez mes vidéos, ça me fait plaisir. Ça me fait des vues. J'aime bien. Je suis content si vous likez la vidéo, si vous me mettez des commentaires pour me dire que ça a marché. Bien sûr, ça me rend très content. Sachez que cette vidéo, j'ai marqué conçue pour les enfants. Et après, vous pourrez pas me mettre de commentaires, mais ça me fait chaud au cœur si vous regardez la vidéo jusqu'à la fin. Puis vous mettre sur mes shorts la maison Minecraft de pêcheur est super belle. Ça me ferait plaisir. Sachant que la maison de pêcheur, je vais bien la galérer à la faire là. Parce que j'espère que je me suis pas trompée de dimension. Sinon, à cause de moi, je vous aurais fait tromper de dimension. C'est là que je vais recevoir des commentaires qui vont être un peu méchants. Mais normalement, puisque c'est un carré de 10, si vous préférez de 9, ça va marcher. Tac. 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 Tac, tac. Ça devient de moins en moins dur.
Mais ça coûte toujours autant de bois. Ça coûte toujours autant de bois du sapin. Ce qui est bien pénible quand ça coûte cher. Parce que qui aime quand ça coûte cher? Personne. Personne n'aime ça. Donc là, hop, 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 et hop. Ah voilà, ça a marché. Donc on a le toit de la cabane. Ça donne ça de vue. Donc c'est vraiment pas mal. Si vous voulez, vous pouvez rajouter aussi un peu de feuillage là. Ça fait toujours beau le feuillage. Ah oui, j'aime bien les feuilles. Hein. Faites la même chose que devant. Vous... Hop. Ah non. Juste de flûte. Mettez tout collé. Ah, c'est bête ça. Donc vous remettez là, un bloc. Vous mettez en sorte que ça fasse ça, pour que ça éclaire les champs. Là, c'est beau là. C'est beau quand même. Critiquez pas. Dites que c'est beau quand même. C'est pas beau ça. C'est pas moche. C'est masterclass. Dis-moi ça. Toc. Toc. Là franchement, GG. Dites-moi que je suis bon en bulle, parce que là, franchement, je suis content de moi. J'ai fait un truc sympathique en vrai. Là. On va rajouter ce que les pêcheurs aiment bien. Dites-moi si vous aimeriez être pêcheur ou si vous êtes pêcheur même. Je pense que vous aimez les tonneaux.